po. Good morning, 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 good morning. Good morning po, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa inyo na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit. Ngunyan pong aldawnin. Uy, biyernes ngunyan. Pitsa 14 na, kan bulan na Oktubre, Nobyembre. Kami po nagpapaabot girarin in pangamusta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Dili po mga tugang sa inyong programang Morning Hirit. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Hali po digdi sa syudad nin Tagaytay para po sa tuyang mission digdi. May kinaraman po sa Top Level Management Conference. Kaya naka-live broadcast po kita from Tagaytay to DCGB. As in pasisiring po sa inyong mga harong. Pasisiring man sa inyong mga Facebook ngunyan na pagkaaga. Sa luwas po mga tugang, syempre kaya riba po dyan ang Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan na pagkaaga. Kaiba taman dyan mga tugang sinda Chief Reporter Jimmy Nasalita, Alarmayo, Joshua Bino, Angel Mustasa, Karen Ala. Asin po, Jomar Bien sa Technical Department. Kasabay niya to dyan si Ronald Baldo. Doon po maabot si Jerome Martinez. Siyempre po sa newsroom, kasabay niya to dyan si Jenny Balyaran. Asin po si Nicole Ann Gloriani. Good morning po, Legazpi. Kumusta po ang satuya ng mga senior citizen dyan? Kumusta po ang satuya ng mga teachers na nakaantabay sa mga oras na ini, ang satuya tabing mga kasambahay, ang satuya na mga lolo, mga lola, at paminsan kaya may senior na makupaman lolo, buda, lola, di ba? Tapos sa mga kuha natin dyan, so sa tuyang mga birthday ngunyan, mag-text po sa 0928-777-5548 para po sa gusto magpaabot ng greetings ngunyan pong aldaw, ang sa tuya tabing cellphone number, ulitin ko lang na pwedeng i-text tabi sa Globe 0928-777-5548 0966-203-0034. Yan, ito ba yung panduwang number na pwede nindong paabutan ng mga greetings, reactions po sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw na ini mga tugang ng Biyernes, Biyernes ngunyan, sa mga masimba tabi dyan sa Santo Cristo, sa Dapdap Quasay Parish, para po kay Santo Cristo, yan pong mga alas 4 may misa, buda alas 5:30, yan. So mga devotos tabi, mga nagisimba kada Biyernes, baka malingaw nindo tabi, Biyernes ngunyan, pasiring po dyan kamo sa Santo Cristo, Quasay Parish, sa Dapdap. Yan. Okay, sige po. Mga tugang aramon ta daw, ay sandali lang. Tamay text si Busing Leonito Gaviria. Maray na agad tabi, Busing. Sabi niya, pag-text daw po rin daw ako mga listeners kung kumusta ang audio ko sa indong mga radyo. Ngunyan pong pagkaaga. Pag-text daw po rin daw ako sa number ko kung kumusta ang sa indong audio, sa indong mga radyo. Yan, ha? Sabi ni Pading Ray Romero, good morning, Padi. Ang napakatayog ay wag hanapin. Ang mga bagay na diabot ng iyong lakas ay wag saliksikin. Ang ipinagbilin sa iyo ay iyong harapin. Sapagkat ang nakakubli ay hindi mo sukat pakialaman sa mga bagay na di mo kaya at wag makialam kung pinagpapakitaan ka ng mga bagay na di kaya ng isip ng tao. Sirach 3:20-22. Salamat sa mahal na Panginoon. A blessed Friday, everyone. Thank you, pare kong amigo. Yan. Alright, sige. Napakalinaw ng signal mo dito. Oy, salamat pa din, ha. Sige, loud and clear daw, sabi ni amigong Leonito Gaviria. Yung mga texter natin, maklarado ngaya po, digdi sa darag Albay. Good morning, tabi kay Jonas Rosal, Matang-Matana. At saka paki-update po ng Pag-asa Taigwa kay LPA. Sige po, mamaya try natin ang Pag-asa na sana po klarado po sa endong mga sa endong mga harong ngunyan tabing alda. Alright, sige. Ora mo tanan mo ng mga buena manong report hali po diyan sa lawas kay iba si Al Armario sa oras pong alas 5:12 nin pagkaaga. Good morning pa rin, Al. Kumusta diyan? Brown out pa rin. Ay nako, pangyari sa mga bata. Ay, nako. Wala. Dep, pagod ako bareta. Dep, ang kuryente. Ay, Ang ganun yan. karap-kapan panpay. Ay, naku. Karap-kapan pampahit. Anyway, pare, sa informasyon, katanduanes naman ngunyan. Ang focus kan ako Bicol,
para sa tendang relief operation pagkatapos kan bagyong Uwan. Sigon kay Congressman Attorney Pido Garbin Jr., inguan ninda na at least ma-saturate ang mga lugar na masyadong naapektaran, lalong-lalo na ang mga isla kan Rapo-Rapo, Catanduanes, as in parte kan Camarines Sur, Camarines Norte area. Parte ini kan sendang misyon na pagtabang sa mga naapektaran kan kalamidad. Bagay na ipigapasalamat man ini kan mga residente dahil at least may party list na pirming nakakarumdum pag-arog kaning Rimalaso kumpara man kan ibang party list na iidaw man kan mga apektadong barangay na presensya kan ibang politiko alaga na Bicol party list panagos na ng Piligibo sa indang trabaho. Yan. Pade. Bako Yeah. po sila sa Bicol sa San Andres nakaabot ka sa hapon. Ibang kuan ito, ibang grupo. Iyo yan. Yan na grupo ngayon. Ayaw ngayon sila sa Catanduanes. After kan Rapo-Rapo baga, Lansarong Aldao. Mga masunod na kayan. So, Cam Norte yata ang masunod din ang target. Talagang gusto nilang ma-saturate ang Bicol region. Lalo na sa mga masyadong naapektaran talagang barangay at bagyong Uwan. Nailing ko sa mga post. Nailing ko sa mga post. Ito. Okay, good. Very good. Anyway, Okay. yan ang informasyon. Bangkaras kan mga informasyon. Halidigdi sa Legazpi City. Alarmario, DCGB. Salamat Parigal sa report. Hali po dyan sa luwas. Sige. Okay, tuloy-tuloy tayo. Duman man kita sa kinumabog ni Angel Mostasa. 5:40 na oras po sa Pilipinas. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuwing mga paraan kabay. Sa mga dugang tapapong bareta, arestado kan mga kapulisan kan Legazpi City Police Station ang sarang lalaki na konsideradong wanted person matapos na masusugi ni VP Henry na may pigkakahampang na kasong lascivious conduct kan RA 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Sigun sa Katura VP Henry, sa pangalan ng acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., ang suspetsado na bida na si Ray, 27 anyos. Ang suspect ang dinakop basado naman sa mandamiento di arresto na ipinalawas kang korte na may petsang Nobyembre 6 asin may tigrekomendar na piyansa na nasa 10,000 pesos. Ang nasabi person na VP Henry ay nasa kustudya kan Hekatura para sa magkakanigong proseso as ng dokumentasyon bago man iniibalyo sa Bureau of Jail Management and Penology. Mantang ang Legazpi PNP padago sa paglapag kan mga persona nga may pigakampang na kaso panganing mapanimbag man ini VP Henry sa ley. Yan VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Angel sa report. Hali po dyan sa luwas 5:16 oras po sa Pilipinas. Good morning sa mga nakarantabay dyan sa Legazpi City Public Market. Makusog na tabi ang radyo dyan po sa Legazpi City Public Market. Salamat na maray sa pagtutok dito po sa tuya mga tugang na programa sa DCGB. Sige, sana po mabenta ka mo yan. Kumusta po ang timbangan ta dyan? Ayos nga boss, ang timbangan miligdi. Tama man ngayon pagkatimbang. Okay, good. Mas maray po yan. Alright, sige. Okay na? O sandali, check ta muna sa kwanta ha. Ang sa tuya tabi na mga listeners natin. Okay. Good morning. Paki-update po ng sige, mamaya tayo natin yung pag-asa para makwanta ha. Ang latest. Sana Maria ang udyota, magamit daw kita ki ibang number to lang ha, sa pag-asa. Para po, di kanal pwede mag-apo dyan. Di kita ki pwedeng maka-apo dyan, sa estasyon, para mas klarado. Sige. Bueno, dumang kita kay Jimmy. Nasalita, aramong taluan pangyari dyan sa 3rd District Canal Bay. Jim, good morning, Jim.
Yes, BP, maray na aga sa mga para antabay sa mga dagdag niya tong bareta. Good morning mo na kay Madam Jo Espinas and Ma'am Mayan Lorenzana sa pag-ibig mga Ayun naka-monitor sa to. Pag-ibig. Yan si Pag-ibig. Mayan talaga, bibig ko yan. Diba? Malang Bibig buot ko ni yan. Madam Mayan Lorenzana. Gabos, Tapos si gabos Ma'am man Jo yan. Espinas, magkataning-taning sa Oo, nainay pati sa si Jo, opisina. mga bistado ko yan. Mga Yo. bistado ko eh. Aram Oo. ko nga ni utong si Boss Henry niya sa Tagaytay. Anong sabi? Anong sabi? Aram ka na nasa Tagaytay. Oo, nakaantabay sa tuya yan, Perme. Listener kong pagkagay. Mga Okay. tagapag-ibig, good morning. Good morning man Oo. kay Attorney Jimbo Guerrero and sa iyang Okay. staff. Digdi sa kamali. Yes. Mga suki niya to Mhm. na mga paradangog. Good, very good. Mientras tanto, BP, nakabalik na naman sa mataas na presyo ang sibuyas. Matatandaan paano? ka ito. Go. Go ahead. Matatandaan ka ito. Naging dakulang issue baga ang presyo sa Ricardo, lalo na ang sibuyas. Uminalintutunin maray ang presyohan. Sa mo niyan, pagkatapos kan bagyong uwan, mismong experience kan DCG Binyos, tulong sarada ito na sibuyas, 20 pesos. Digdi nagpun ang DCG Binyos maghapot sa saudan sa kungura no na ang kada kilo kaini. Ang simbag 225, 250 pataas depende sa klase. Ang Malaysia, mahalo na naman. Oo, okay. Ang Malaysia kan mga paratsinda, may nagmamanipula na naman. Posible pig sa saray, pigluluwas paniit-diit, para masabing maluya ang supply. Ang mangyayari, i-apply so loob supply and demand, natural, babaan supply, pataas ang presyo. Sa management, ini ang pigapod na marketing strategy. Bako sa naman ini, ang nagtataraasan ngo niyan, alagad ang mga parabakal, nag-adaptation na sa nan pigigibo, mga maritatas, dahil naman nagpapararireklamo sa pagsabing, wala masayin man sinda mareklamo, wala man kay baga may ahinsya ki gobyerno na nagmo-monitor ka ni and pigtatawan nga ni kita baga kay to ki monitoring kan mga presyon pero ngunya naiil daw na wala naman ni nagmo-monitor kan mga wala man price control na guide ngunya na mala pasyal ka sa mga saudan mangalas ka ang mga presyo lalo na ining mga basic commodities, mga gulayon sa pangkusina na gamit ka mga mahal tabi, BP. Ayun, okay. Yan ang sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy, ang dating presyo kang sibuyas sa merkado, manggura nung kilo? Normal ka na kuha, puro parehas na kan bawang, nasa labis ng 150, ay man na nag-abot sa mga 200. May nalon mong tulong sa radit na sibuyas, 20 pesos. Naiko po. Kaya kung masaod ka, dati ang sibuyas, makabakal kang para yan sa mga saudan sa gabos na saudan, ano? Parehas? Gabi kasi nga, mga saudan sa Legazpi. Kaya ito, makabakal ka sa 5 pesos mo, makabakal kang sibuyas na ngunyan, tigtitirimbang pati, makabakal ka, pirming mapon sa 10 pesos na sa dahil ka kan mga las. Ito pala, naglangkaw na naman. Taka ito baga, naging issue na pagparalangkaw kan sibuyas. Ngunyan, nagbabalik. So, bawang, dati na dahil man na yung problema sa bawang. Miyan ta, BBP, sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCG Binyos.
Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas, 5:22 na oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po digdi sa DCGB. Good morning Tabi sa satuyang mga birthday celebrants ha. I-text na po ang satuya na mga greetings Tabi. Totoo papasadahan tayo yan. Mga tugang ngunyan tabing pagkaaga di po sa satuya na programa. Balong ko doon na apudan ang pag-asa ha. I-try ko lang po, i-text po nindo ako. Ano yan ha? I-text mo nindo ako kung kumusta ako. Taba minsan kaya, day po na sasagap kang kuhan, day na po nasasagap kan sa kuyang gadgets ha? Hindi po sa kuyang gadget ang audio kan pag-asa ha. Balon ta daw pong apudan, kuhan po nindo ako, i-text mo nindo akong klarado ano ang satuya tabi na signal, ang satuyang audio para po sa satuyang forecast. Klaro hunta itong sabi may papalaog na naman na may papalaog na po na low pressure na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility. Ang ito ngaran gari Berbina paguna ko sa pulbo. Balon ta daw ha. Kung pwede kung medyo may air gap man, pasisyan po nindo ata. Tapos text nindo ako kung kumusta ang sa kuyang audio hali po sa pag-asa. 5:24 na oras po sa Pilipinas. Noon isunod na po ang mga headlines sa lado national. Ngunyan po ang pag-aaga. Wala, sandali lang. Taringin po ang pag-asa. Masabutan ta kung ano ang mga latest na mga pangyayari diyan po sa satuya na kapalibutan. Pero sana igaman nga akong nailing, igaman nga akong nahiling ay wala, naputol. Naputol tabi ang signal ha. Madali lang. Ulitin natin ang pag-asa. Baka may usually kaya nag-forecast ini. Bako ang pag-asa baga kaya Southern Luzon, mga tugang bako masan ayan sa Legazpi, Buong Bicol region. Nag-aapod sa Inda para po sa sa forecast. Pero kumusta ang panahon diyan sa Indo, sa tuya sa Legazpi? Tama po yan hen, wala naga-monitor kan mga presyo ngunyan. Dati sa night market bararato. Ngunyan po sa daraga night market mahal na din. Sinabi na. Talaga pala na. Ay, Dan. Good morning amigo. Opo, sige daw Tabi. On the air ka sa tuyang programa ngunyan. Go ahead po sa tuyang latest forecast. Ayos po, good morning po sa inyo lahat at sa ating mga tagapakinig. ITCZ or Intertropical Convergence na nakaka-apekto sa Palawan, Visayas, Mindanao. Samantala ngunyan po din sa Bikulan, asahan po ang generally good weather condition. Hindi ba na lamang po sa mga isolated na mga paguran at mga thunderstorm. Sa ngunyan po, expected po na ang agwat ng temperatura umaabot ng 25 to 32 degrees Celsius. Ang araw po ay sumikat ng 5:43 na umaga. Dito ay lulubog ng 5:15 ng gabi. Philippine Standard Time, 5:26 a.m. Yan ang latest gabi dito sa forecast ng pag-asa sa Southern Luzon, Occidental, Infante, Marina. Apo, Dan, ano itong, kaya kita kaharapot sa ko, buda may garaman agad may nahiling ako. Totoo ito na gari may LPA o cloud cluster na pwedeng mabilog na LPA na malawag sa Partabi o nasa luwas kang par? Yes po, possible man po na magkailangan ng low pressure na area na malaog din sa Philippine Area of Responsibility at ina-expect na ini na maging low chance na maging isang bagyo. Ayun, low chance baba ang chance na maging bagyo. Apo. Ayun, no rin po pining maglaog sa anyway, kung low chance dito na pag-urunan Pero tama. Based sa yung area of responsibility, one day pa po siya nabibilog. Aday pa man, nasa luwas pa sa Kampar, anyway, bako siya hindi mahalagang pag-usapan kasi hindi naman talaga siya madidevelop. Tama? Wala pa po. Hindi pa po siya. Yung posibleng may ma-develop, pwedeng pag-usapan. Yes po. Okay. Sige Dan, salamat ha. Salamat Tabi. Sige po, salamat. Okay, bye-bye. Thank you. Mga tugang Dan Triumpante kan pag-asa. Mga listeners, kumusta po? Nasabutan nindo so broadcast dyan, Tabi sa indong mga radyo. Pagkitext na po nindo ako.
Di man pala nito, napiga paraha di tanindo. Di man databi, harayo man databi ang tsansa na ma-develop ito bilang, ay, sandali. Bakit? May nag-amna tayo kinagluwas lugod. Sandali lang. Di kinagluwas eh. Ay, di kinagluwas ang kuyang monit. Sandali. Hello? Hello? Ay. Sandali. Sandali. Bakit ayaw to? Hello? Hello? Alright, nawara. Okay na tayo. Okay man, malinaw audio. Oh, very good palan. Okay man palan. Pwede palang, mamaya sa forecast natin, mayroon tayo sa News O'Clock. Igwatabing opisina ang Bureau of Agricultural Statistics, iyo bagatabi ang nagmumonitor kang presyo kan mga gulay. Yun. Sige po Gary, what day ni dyan sa Legazpi? Nasa ibang, ang Bureau of Agriculture, dati dyan ini sa dati dyan ini sa may Kabangan. Di ko aram, tanda ko ka ito, nagkatao yan ki update sa mga stations kang presyo. I do not know yan kung nataday na nagpapaabot sinda, ha? Okay? Ipa-double check ta daw. Di ko aram kung yaon sa Rawis o yaon duman sa Pili sa regional office tabi kang DA. Year-end bonus sa mga government employees taon-taon. Wow! So mga year-end bonus kan mga government employees. Maabot daang ngunya na aldaw. Okay, sige po. Wow! So love pressure ang pag-urunan ta dyan sa pag-asa. Tagaroday ko naman na dadangog. Para nga, di dahil naka-duty ngunyan sa tuya na amiga dyan tabi sa pag-asa. O di, okay na yun Yung sa, klarado tabi sabi ni Danso nagapararapot kang sitwasyon, mga tugang na nahadit kita, tamay malaog na naman sa par, na maraot na panahon, o day magparahara dit, tabi ta, day man da ito, hababaw ng tsansa, mga tugang na ma-develop siya bilang sarong bagyo, o saro na tropical depression. Okay? O, sabikan sa mo yung technical, malinig da po ang signal ko. Kumusta dyan sa mga harong nito signal takang forecast kan pag nasabutan po nindo. Akuan oning Noel. Kumusta Noel? Makontabi, klarado man. Happy birthday po sa tugang mo na si Sir Jack. Uy, kasuhapon Noel sa birthday ni hermano. November 13, yan Kasuhapon, di ba 14 ngunyan? Kasuhapon may sa birthday ni hermano. Happy birthday yan. Belated happy birthday kay hermanong Jack. Tabi. Hermanong Jack, happy birthday. Halik kay Noel Manalo. Sige. Okay na tayo? Sige daw. Ronald, nandyan si Kwan? Nandyan si Jenny? Pwede kita kan headline sa Lado National. 5:30 na. Oras po mga tugang sa Pilipinas. Sige, wala pa. Di si Kwan na muna. Ramunta na muna ang mga headline, ang mga bareta hali po dyan sa luwas. Kasabay si Angel, sino ba nasa Joshua? Tama. Joshua Bino. Joshua, good morning. Good morning, Joshua. May kahuro naman gayod na. Doon may kahuro naman na babayi. Oho, nandiyan na, bumalik. Naputol kaya signal Hello, BP. Yeah, good morning. Yes, good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Sa nagsagyatong bareta sabi BP Henry, padiit-diit ang pagdagdag sa bilang kan mga barangay. Okay. Nawala. Joshua. Hello? Wala. Yeah, go ahead. Nawala. Hello? Nawawara ang signal Nawala. O sige, pakitry again tabi Joshua. May nag-text patinig di good morning sir, kumusta? Sisi daw ini. Sino po itong nag-text na to na good morning sir, good DM sir, musta? Ay,
Good day, musta sir? Sino kaya to? Gila baga, stoy, busing, oning paki kundo tabi ta punbok ining de kaya nakapunbok so nag-text tigil sa kuya. Good morning sir, musta? Yan ha. Sabi ni Madam Melindawi, loud and clear po, Sir Henry. Good morning, Tabi. Yan. Good morning, Madam Melindawi. Good morning, sir. Malinis po audio ng Pag-asa. Ay, wow. Gusto sabihin, pwede kita mag-interview palan sa, may di kita mag-afford sa phone para mag-interview. Hello? Late na yan, sir, na year-end bonus na balita. Kasaro pati na o sa syudad. Ubus na. Ay, sa Ligas, pinagtaon na kay year-end bonus. Kaya palan si Mrs. Gary Pilbing naka-smile. Kaya pala si mi. Oy mga taga City Hall, nag-rin bonus na kamo. Pero sinikrito naman sa ko ni Mrs. Joshua. Hello. Yeah, go ahead, go ahead. Go. Signal ka ba? Bakit? Namimiss kita agad pag nawawala ka. Nagiya ka. Oh, may report ka ba? Bakit? Kapag kasama kita, klarong-klaro. Balita ka ba? Ano? Balita ka ba? Bakit? Lagi kang fresh. Okay. Nabis ka. Fresh ka ba? Bakit? Presko ka ba? Bakit? Parang gusto kitang yakapin. Tapos naputol na naman kayo. Nawara na naman. Hello? Amin na. Okay, sige, go. Yes, biti. Anyway, sa dagdag niya tong bareta, padiit-diit, ang paghiro, asin pagdagdag sa bilang kan mga barangay sa munisipyo kan Daraga Albay na nakakabalik na sabi si Henry ang supply kan kuryente matapos ang pagrapado o pag-agi sa tuya ni Super Typhoon Uwan. Sa latest na informasyon, sabi ni Henry, as of November 13, alas 6 ang pagkabanggi, nasa 31 hali sa 54 mga barangay kan Daraga ang nakabalik na sabi ni Henry ang supply kan sa indang mga kuryente. Katumbas ini nasa 57.41% sabi ni Henry. Kalat ang mga barangay na may supply ng kuryente. May kuryente na sa sentro kan Daraga Albay, sa northern as in southern areas sabi ni Henry. Alagad talagang puspusan man ngunyan ang pinagigibong trabaho kan Albay Electric Cooperative o kaya kan Aleco asin tigtatabangan na kan mga personahes kan municipal. Nawawala talaga? May Hello? problema tayo? Para mahidali sabi ni Henry ang pagrestorar kan supply ng kuryente sa bilog ng barangay kan munisipyo kan Daraga Albay. Kaso sarong aldaw nasa 40+% ang power restoration sa Daraga. Asin pakalipas ng sarong aldaw nasa 57.41% nga na ini. Ipinamisa kan lokal na gobyerno ang padagos na pagtuwang sa Albay Electric Cooperative para maibalik man tulos ang supply kan kuryente sa gabos ng munisipyo kan Daraga Albay. Alagad ang pangapudan sa natabi ni Henry na dainanggad pagbaloon na magunay o kaya pagsadiring magpakarhay kan mga kablikan kuryente lalo na kung bako man eksperto dahilan sa solamente Aleco asin tigatabangan man sa clearing kan Municipal Engineering Office na dapat na magdot-dot asin magirahay kan tabi ni Henry sa paglilikayan digdi iyo ang disquido tabi ni diit na tsaga-tsaga, diit na halat-halat tabi ni Henry dahilan sa talagang puga-puga naman yun yan igabutan ni diklom sa pagkabanggi na trabaho kan mga linemen kan Aleco asin Municipal Engineering Office
As in, sa kunyang BP Henry, maski padiit-diit, at least medyo nag-aabante tabi BP Henry, paluway-luway, naragdagan ang mga barangay na napabalik na ang supply kan kuryente sa daraga. Yan, sabi BP. Ang dagdag niya itong istorya with Boy sa Mobile, John Cobino, PGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas kasabay mga tugang si Boy Mata sa Mobile. Habang nag-ikot-ikot po dyan, mga tugang sa Satuya na kapalibutan. Okay? O, sandali. May nag-text giraray digdi regarding sa pag-asa. Wala po. Di po kamo mag-aadit tungkol dyan sa pag-asa. Di po ki problema. Di po ki problema. Itong pagkasabi na ngayon, madidevelop na ang bagyo na palaog sa par. Sabi ni Juan Casubago, sabi ni kauron to sa forecast, naligamang kulugod si Dan na triumphante, sabi ni Dan, dahil po maghadit, dahil manda po ito, madidevelop, low chance ang term na ginamit ni Dan low chance na tabi, mga tugang na magkaigwatabi ni madevelop ito, bilang sarong bagyo o magin low pressure area. Di magparahara dit. Di magparahara dit dyan, tabi. Sabi niya, di man ngaya po kitang problema. Okay? O di sige, di ayos na. Good morning, tabi kay Kuan Good morning kay amigong, singan ini si satuyang amigong, si King Reginaldo. Dyan tabi, mga tugang sa Bangkiruhan. Salamat amigo sa pag-share kan sa tuyang programa ngunya na aga sa tuya tabi na mga paradang. O may mga birthday pasadahan tanan mo na. Tidaw tabi coronal ki birthday song diyan. Good morning kay classmate na si Jocelyn Enovejas. Uy classmate, good morning. Kumusta ka tabi classmate? Kumusta sa tuyang mga Makalaya girls? Yan. So mga beauties kang 80s, budak 90s adi, mga magayonon ini sa classmate. Sinan mga magayonon ka ito. Kaito, kakulon magayon dyan sa muya sa barangay ni. Ato ni si Kwan, si classmate. Munyan gari maluyan. Bala ka nga. Sabi kan mga gura niya, pagparapanagsag noy, pagparapanagsag. Ariola Alma, good morning po Bicol. Sabi ni Nelly Rojas, good morning everyone from Virginia, USA. Uy, the best ini Si Madam Virginia Nelly Rojas, nasa Virginia, USA. Yan. At good morning Tabi. At saka good morning man, sabi ni Jonah Barcelo, Eric Gianan de la Cruz, good morning. Sabi ni Karen Joy, sabi man ni, tama ba? Karen Joy, oy, happy birthday daw kay Kiefer Clay Luna Sadile, o November 15. Sabi ni Lola Karen, yan Good morning po kay Elisa Fajardo, buda sa gabos ng mga parantabay, Cora Balaoro, good morning daw. Hain katabi ng niyang classmate. Ay, classmate yun ako sa Tagaytay po. Jocelyn Enovejas, yun ako tabi mate sa Tagaytay ng niya naka-broadcast. Kaya medyo, horarayo po kita sa Legazpi City. Yan. Good morning sa mga taga Makalaya, ang sa kuyang mga classmates sa high school. Uy, classmate, kumusta na dyan sa mga kwanta? Sa mga klase mong mga magayon, garigururang naman na de. Dahil kanyang katultulin na. Ade, garigururang na. Kurang na magayon yan, mate. Grabe ka ba ngayon kung makataram? Alright. Choy asay tuno, dapat man talaga sirhin, may nagmo-monitor kan presyo dyan sa market. Amak mo tinapa, 400 ang kilo. Ay grabe naman, ang tinapa. Kaya pala ng mga gulay paminsan, mariparo mo, nagari kulang na ang bangot sa tinapa. Adi, mga sisa na pwedeng makamonitor diyan sa public market taon-taon. Mag-check daw kita kang presyo kan barakalon, mga amigo. Isa na nasa field nyo niyan. Magkon daw kita. Imagine ang tinapa, 400 ang kilo. Grabe naman. Pasay daw tabi Diyos ba dyan sa mga merkado. Tabing atab-atab. May nagasarao dyan. So,
sibuyas na sabi ni Jimmy, pero ito 200 ang kilo. O so tinapa pala 400 ang kilo. Grabe. Ba't ang tinapa masira mo nun sa gulay na gulay na langka, gulay na kalunggay baga. 400 sabi ni Choi Asaytono. Glenn Salian, okay man po ang digdi sa ginubatan ang signal. From Melbourne, Australia, nakatutok po si Chanitz na Armstrong. Good morning, Tabi Chanitz. Lads Bueno, morning po. Pabati si Elmar Lorilla ng Sipi Daraga Albay. Ma'am Tess de la Torre Marchan, good morning. Happy birthday po kay Diane Rose Liames Locracia from HRMO Daraga. Sabi ni Catherine Lutino. Good morning, Miss Catherine. Tabi, sa imo. Sige, Tabi. Good morning, Tabi. Kay, sabi ni Ma'am Catherine Lutino, happy birthday kay Diana Rose Liames Locracia. Yan. From HRMO Daraga. Yan. Iyo nga yung gurong na classmate, pero magayon pa man giraray. Ay, wow, the best talaga ha. Nasa ko yung mga classmate dyan sa elementary, buda sa high school. Namiss ko, so, eskwelahan taga ito na madugion. Ano? Madugion. Gandaralagan kami. Madugion. Buda nagkukan kami kay ito, nag-CAT. Naging core commander ako kang high school. Salbata ng dugi. Ang kumbat pag-urulian. Gari, linamo tao sa kuha, linamo tao sa kabasan. Okay, o bueno. Bueno, okay na tayo. Yung mga birthday celebrants natin, wala na. Uy, si Kwan baga, di gadana, di. Wala, Ronald, wala dyan si Jen. Wala pa si Jen tabi para sa National Headlines. Paki-chat mo daw tabi ko. Si Juan Ponce Enrile, gadana, di. 100, pero nga edad ni Juan Ponce Enrile, 101 101 years old na po si Juan Ponce Enrile. Nagadan po kaso ano yan? Nagadan po kaso Huwebes tabi 4:21 PM. Kasi indang harong. Sa harong man pala nagadan. Bako man sa kwan. Ano? Kaya ang oldest na kwan, ano yan, legal counsel, ni, ano, pero pag may mga interview, pag nag-guest baga siya, very sharp man ang isip pa man ni Juan Ponce Enrile, ano, bilang sarong abogado, di ba? Nagadan siya kang uminaging aldaw sa indang harong palan, pag una ko nasa hospital, ini pala namundag kang 101 siya, Febrero, ay Valentine's Day pa ang birthday, ano, ni Juan Ponce Enrile, 1924. Ano, bibini do si Juan Ponce Enrile, siya po mga tugang naging defense minister kayto kan Marcos administration, naging senador, naging senate president, naging congressman, naging chief presidential legal counsel ngunyan ni Marcos Jr. Oh, iyo totoo man talaga, pati ba ining abogado. Kung kadakol kang basher. Ni Juan Ponce Enrile. Kadakol kang basher ni Juan Ponce Enrile. Okay, o di sige, okay na. Baka mayroon pang greetings na iba. Ito, sandali lang. Masupog sa Indo. Nagapara-text ngayon. Di mo pigbabasa. Madali lang. Tabi. O yung mga teachers, tabi. Good morning, ha. Sir, pabati po ang happy birthday kay Miss Marie Chris Nahe. Yan. From pagbabati halikay sa indang mama. Marie Chris Nahe. Yan. Good morning, Marie Chris. At saka good morning, Sir Hen. Ang nahaditan mi kung ma-develop kay sa imo so pag-asa girl. Pasado ka. Di ko magparahara adit ka yan. Under control yan. Good morning, BP Henry, watching from and listening from Pasay City. Sabi ni Rolly Alvarado. Yan, magandang morning. Good morning, Tabi. Maski ngani tinapang lawlaw, 20 ang 1/4. Gari po sobra tawarang nagamonitor. Kung ang lawlaw na tinapa, 20 pesos ang, Kung ang lawlaw na tinapa, ang 1/8 ha, bako 1/4 ha, 1/8, 20 pesos, yun man ang gada. More or less, nasa 400 ang presyo kang tinapa.
Orhodes mananggad nasa 400. Ano ba yan? May problema tabi. Pakabagyo kayo dadi. Pakabagyo iyan, biglang nag-iritaas mga tugang so presyo. Kan mga barakalon, kang dyan sa market. Siyempre, kulang ang supply. Kuan bagaan? Natural law, mga tugang sa economics. Bigturuan sa tuya ka ito. Pero garo, pag grabe naman, gari. Ano yan? Garo grabe naman. Masyado na kuha naman, abuso naman. Okay? O sana, patsik na sa mga pag-iribata kung kumusta man agad ang presyo kan sa tuya na mga agriculture product yan po sa mga Saudan. Okay? Sige daw, 5:48 na. Aramontan mga paningit sa Morning Hirit. Halipin dyan sa Muslim. Paningit sa Morning Hirit. Nasa linya si Shara Maileron sa dagdag na istorya, dagdag kaaraman, ngunya na pagkaaga. Good morning, Shara May. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na ang sikat na Eiffel Tower sa Paris, France, ang original ko ta na itutugdok sa Barcelona, Spain. Basado sa Smithsonian Magazine, kan late 800s, ipigrekomendar ni Gustave Eiffel, sarong civil engineer asin ang nagdisenyo kan iconic na tore, na itindog ini sa syudad kan Barcelona, alagad nagsayuma ang mayor kan Barcelona, dahilan ta makanusday ini asin daibagay sa syudad ninda. Dahilan ka ini, inilipat ang proposal sa Paris, France, asin digdi itinindog ang Eiffel Tower para sa 1889 World's Fair, kung sain sagkod ngunyan, saro ini sa naging pride o orgulyo kan nasyon kan France. Yan po, VP, ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw nin Biyernes. Ini po si Shara Milaron. Marhay na aga. Salamat, Shara May. O yan pala na, yung Eiffel Tower. Si Kato niya, gusto ko man dyan makaabot. Gusto ko man tabi dyan makaabot sa Paris. Yeah. Maglakaw-lakaw ka naman sa Eiffel Tower. Nakakasakat bagan mga tao dyan, di ba? Kaya man sana, so first time kaming mga reporters ka ito, first timing travel, mga tugang sa Kuan, first time na travel sa Bagyo, mga reporter kami. Sabi ka sa raming pag-iriba, maduman niya kita sa Victoria Victoria, so plantation baga kan mga Kuan, plantasyon kang mga ano nga napod kayan kan mga grapes grapes ano nga sikat yan sa Baguio na prutas, so grabe nga boy, lingaw-lingaw ka boy. So strawberry tama, strawberry dyan sa Baguio, strawberry. Strawberry, di ba? Strawberry yun eh. Hello? Morning. Bata. Bata, igwa dyan si Kwan. Igwa dyan migo ki advertisement baga sa Washington Drive. Mailing mo. Yudi, yung sabi niya, Yudi patang siram. Malikot man ang isip. Malikot man ang isip. Yun di patang lang sila. So, crispy pata. Okay. Yeah. Pinakanakulang sale site baga yan Eiffel Tower, di ba? Yeah. Okay. Nanggad. Oh, okay. Yeah. Yes, basta na kung ano yan, sabi nga kung lulubi ng Panginoon, magkakapunta tayo. Okay. Yes. Okay, Migaw, salamat. Okay. Thank you. Salamat. All right. Sandre lang si Brad Charlie. Morning. Bro, monitoring from Virac Catanduanes. So, kasarap Brad Charlie duman. Kasarabay sa grupo kan Ako Bicol, di ba, Brad Charlie? Kasarabay sa grupo kan Ako Bicol na nagpasiring po sa Virac. Good morning, Brad Charlie. Yan po sa Virac Catanduanes. At saka good morning, man. Sa mga Macedonian Heritors, sabi ni Jerel na Aranya, good morning databi sa mga Macedonian Heritors.
Lalo na po ang rice na pigbabakal, isang brand after 2 days nagtaas ki 30 pesos. Nagrestoryahan nga ni kami kan XGF ko kung arin pigbakal ming rice brand, minalang ka po, God bless all over the world. Grab migo Jerry la. Pati palang so big bagas, ano, paki monitor tabi mga pagiriba, pati so bagas naglangkaw, bakuan marayta. May kun baga, igabagang price freeze mga tugang ang kuan, di ba? Ang DA regarding niya. Di man nangyari, tabi. Pagabot mga tugang sa araw ka na bagay. Okay? O sige, sandali ta. Basahan ta ka mo kirawit-dawit. May rawit-dawit si Padeng Ray Romero. Ay na so rawit-dawit ni Padeng Ray dita. Maalas 6 na. 5:53 ang rawit-dawit ni Padeng Ray. Ang titulo, Taglamig na. Yan. Sige daw, Ronald. Kaya ko dyan. Music. Ang titulo, Taglamig na. Yan. Isang tula ni Padeng Ray. Yan. Good morning, Tabi. Sa mga taga-tula, tula-tula, buda sa mga estudyante, dakol na mga estudyante pa na nagmumonitor ka ining tula ni Padeng Ray. Buda sa mga nag-aaradal baga ki, basta mga college na iba sa Filipino subject. May nagdadarangog palan kaya ni na mga arog ka ining ano yan, segmenta sa na mga estudyante. Pigapaadalan da ka ibang mga teachers. O ito pang tula ni Padeng Ray. Ang titulo, Mga Tugang Taglamig na. Yan. Kay sarap ng dampig ng hanging may lamig. Sa bahagi ng katawan ay sulit na sulit. Parang kabayaran sa makaraang tag-inip na ipadama sa lahat ang kakaibang sukli. Lamig na sumasabay sa buhos ng ulan, na bahagya pa lang ang ramdam na ginaw. Ngunit dahan-dahan may dalang kasiyahan na ipaparamdam kung anong kahulugan. Ganda sa pakiramdam pag sabing taglamig na, parang may tinutukoy na pag-asang naiba. Sumuli para sa atin ay may ipapadama isang dakilang pag-ibig na buhat sa Mesiya. Mayroong pagbabago sa loob ng isipan na napapaloob dito ay kahinahunan, bakas din sa mukha yaong kasiyahan, dahilan ng pagmamahal ay nararamdaman. Namumuong mga ngiti at maingat na labi, mga maririnig natin na siyang bahagi ng sabing lamig, naging bukang bibig, magpapasko na, ipadama ang pag-ibig. Sumasabay sa hangin, magin ang mga dahon, nasa puno nagmula, sumasayaw kumpul-kumpul, at sila ay nakikiisa at nagpapakita na madamaang ng lahat ang kasiyahang dala. Mga tugtuging pamasko na kay sarap sa tenga, napakahulugan ang bawat kataga, at ang bawat kanta laging may paalala, ipabatid sa lahat ang bawat halaga. Ang magagandang kulay ng ilaw na patay sindi na kumukuti-kutitap ay nakakabighani. Taglay niya ay maliwanag na sa puso maghari, at ang bawat kislap kahulugan magpakabuti. Taglamig na kapatid, tayo na sa kapayapaan. Ang katahimikan sana'y ating maging taglay, at ang bawat isa ay may kapanatagan. Ito'y patungo sa buhay na makahulugan. Ating ipadama sa lahat ay malasakit, at higit sa lahat, pag-ibig ay ipabatid. Regalong nagmula sa butihing Ama na nagmula sa langit, maging ang taglamig. Yan.
Yan po ang tula na ipanadala ni Padeng Ray Romero. Good morning, Tabi, sa mga taga-barangay Tula-Tula, Legazpi City. Medyo nataod-taod na iyan, ha. Natula na yan ni Padeng Ray. Good morning, Tabi, sa mga teachers kan Ibalon Central School. Yan, ha. Pero po idang nakaantabay dyan sa Tuyang Buda. Siguro, isabay ko na sa kuan. Isabay ko na sa mga taga Legazpi Port. Yan, Elementary Central School at sa taga Gugun Central School. Yan. Best friend, haloy man kita, sabi ni Dr. Raul, haloy man kaya ang processing kang tinapa, sana masabutan kan mga konsumidores, lalo na kung nagkakanta ang nagigibok ang lawlaw na tinapa. Kaya ko, yan baga, liluto, di ba? Ang pagyukan tinapa baga, liluto, tapos bibalad, pag-aagunan yan eh. Actually, ang tinapa, luto na, di ba, Dr. Raul? Bendian, luto na baga ang tinapa, diba? Kaya nga, nisisugba minsan ang sabaga, kaya kami sa bulod, pag dahil kang isira, hihugasan, mas dahil nga, anong hugas-hugas kan tinapa? Anong hugas-hugas? Pagka kuwasa napatos sa dyaryo, lilandag mi andyan sa kuwan, sa bulod, lilandag mi sa, sa uring, solve na, isira na. Buda, pagaan mo kigata, so kigata ba kanyog sa maluto mo? Yun na. Isira na po yan. Masira mo na di. Tapos, so, natukbaga, pipaga duman sa kuwan, pipagaan sa maluto, solve na. O, tama. Sige, mapagmadaan, lalo lang ako nagigibok ang tinapa, nagkakanta. Igapalang ka na di. Alright, o bueno, 5:59 na, mga tugang dito po sa tuya na programa. Sandali, tabaka may naiwan, may nawalat kitang mensahe ngunyan sa tuya tabi na program. So mga happy second birthday po kay Kayfer Clay Luna sa Dile sa November 15. Love, Lola. Yan. Amelia Marbella, good morning daw. Melody Jero Marino. Strawberry nga niya po. Iyo po, ma'am. Salamato na maray. So, strawberry. From Saudi Arabia, pabati po sa pamilya ko dyan sa barangay Tiko, Taisan. Sitio Tiko, Taisan. Sabi ni Maraya Almaden Janice. From Saudi Arabia. Yan. Harayon man. Sa mga taga-sitio Tiko daw, good morning, Tabi, Sendo. Sabi ni Priscilla. Good morning, man. Alright? O, sige na. Okay na tayo. Pwede na tayo si Angelita Guaps. Yaon po sa Maslog, Legazpi City. Good morning. Okay. Sige. Good morning daw kay Elmer Lorilla. Okay na to. Nabasa na ito. Okay. O, bueno. Mga tugang at mga bareta po, susunod na. Makalipas lang ka nagkapirang mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas, Daraga, Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Traveler's House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles.
Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wing. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on November 28, Friday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi. At kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz, BCGB, Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:04 po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga barata, ngunya pong aldaw nin Biyernes, Nobyembre 14, 2025. Emergency Loan Program kang GSIS para sa mga miyembro asin pensioners Albay asin Katanduanes bukas na. 186 na barangay sa Albay na pailawan na kan Albay Electric Cooperative. Boy Scouts of the Philippines Albay Chapter o Mayon Council mapartisipar sa 33rd Asia Pacific Regional Jamboree sa Butulan, Zambales. Iba pa niya itong mga headlines, mga tugang sa lado lokal, danyos kan Super Typhoon Uwan sa mga eskwelahan sa Albay, sobra sa 2.2 billion pesos sigon sa Department of Education Albay Division. Sa lado nasyonal, dating Senate President Juan Ponce Enrile na maaram na sa edad na 101. Mientras tanto, headlines kan mga bareta sa lado nasyonal o kaya sa luwas kan Pilipinas, government shutdown sa istorya kan Amerika, tinapos na ni US President Donald Trump. Business news, pagluya kan ekonomiya, bako sa dahil sa isyu kan korupsyon. Health news, mga paagi sa pagataman nin kulit kan tawo aramon. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga Dracula niya tong bareta sa lado lokal, 186 sa 770 na barangay o 23.89% sa probinsya ang napailawan na kan Albay Electric Cooperative. Katakod kan palagos sa pinagigibong power restoration efforts matapos ang Super Typhoon Uwan. Basado sa pinaluwas na power monitoring report, alas 3 kasahapon, pinaghalangkaw sa Santo Domingo kung saan 20 na sa 23 na barangay o 86.96% ang napailawan na. Ang Legazpi City sa 52 na barangay o 52 sa 70 barangay kaini ang napailawan na, mantang sa Daraga may 30 ng barangay sa 54 kaining barangay. Mantinido man na day pang ilaw ang mga munisipalidad kan Malinaw, Tiwi, Manito, Jovillar, Uwas at Sinpiodoran. Mientras tanto, nagapadagos man ang pinagigibong restoration activities kan kooperatiba kung saan nagpapautog man ininin pasasalamat o nagpaabot man in pasasalamat sa mga nagpaabot nin tabang asin naka-apresyar kan disperso na pailawan na bilog na probinsya kan Albay.
Bukas na po ang mga emergency loan, bukas na ang emergency loan kan program kan Government Service Insurance System o GSIS para sa mga miyembro as in pensionary salbay as in Catanduanes. Sigon kay GSIS Legazpi Branch Manager Attorney Eugene Virgo na nasa 20,000 pesos ang loanable amount para sa first time na mag-avail kan loan mantang 40,000 pesos man kung may existing emergency loan na may 6% annual interest rates na payable sa laog ng 3 taon. Dagdag pa ni Virgo na an emergency loan may grace period o moratorium na 3 bulan kung kaya mapuon ang pagbayad kay ni puon sa 3 bulan matapos na aprobaran ang loan. Sinabi man kay ni na maot na mag-aprobitsar, pwedeng mag-apply sagkod sa Pebrero 7, 2026 sa GSIS Business Center sa Legazpi Branch sa mga pinakaharaning GSIS offices o sa paagi ng GSIS mobile app o touch mobile app. Mientras tanto, may dagdag pong report hali dyan sa luwas kasabay si Al Armario. Good morning, paring Al. Sakripisyo pa sa Gudsangunyan ang mga barangay na nasa interior bako nasa mainline kan Aleco sa highway. Pasaro-saro naman na pikapailawan ang mga barangay na nasa mainline. Siring Kantaysan, Alagad ang iba dahil palamang nin gila-gila. Obserbasyon kaniba, kulang talaga ang mga tauhan kanaleko. Lalong-lalo na ang mga linemen. Mismo na nga ni ang ibang barangay official sa nag-initiate na maklearing ang lugar alagad atrasado pa man giraray dahil pigirin na talaga kanaleko ang mga nasa highway. Kaya sa Gudsangunyan, masarong simana na lamang after kan bagyong Juan, kulang pa ang napapailawan sa Albay. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta, mga tugang salado lokal, 2.1 billion pesos na ang naging danyos kang mga eskwelahan sa Albay Division. Darakan super typhoon na si Juan. Detalye kan bareta kay Angel Mostaza. Sobra sa 2.1 billion pesos ang iwinalat na danyos ng Super Typhoon Juan sa mga eskwelahan sa probinsya kan Albay. Ini ang partial damage assessment na ipigira sa SDO Albay sa pagikan sa indang Disaster Risk Reduction and Management Officer Sir Alvin Cruz kung sa ina nasa sobra sa 32,000 na mga learners na naapektaran kasabay pa ang 1,700 na mga paratukdo. Sa ibang haligdian, 300 na mga 4 o 304 na mga eskwelahan na nagsapara ng danyos kay sabay pa ang 1,294 na mga classrooms na may minor damage, 458 na mga classroom naman ang may major damage, at 237 naman ang mga kaso na totally damaged. Kasabay paligian 237 na mga water, sanitation and hygiene facilities, 18,378 mga learning materials, 340 mga IT equipment, as in 380 naman ang mga school furnitures. Sinabi ni Cruz na nasabing kantidad kan danyos ang pwede pang madugangan sa mga masunod na aldaw dahil sa nagpapadagos pa na assessment sa mga eskwelahan sa probinsya. Mga dadag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya to, mga tugang ng mga bareta ngunyan sa lado lokal. Aramon ta ang report ni Karen Ala. Detalyes, may kinaraman sa solusyon sa gulping traffic sa Barangay Busay Daraga Albay. Ipinapudan kan sangguni ang panlalawigan. Uya po ang detalye.
ipinangapudan na sa sanggunian panlalawigan ng Albay ang formal na pasistema sa pulos kan trapiko sa barangay Busay Daraga. Dahil sa gulpian perwisyon, ididara na kaini sa publiko kan pinagtatrabahong tinampudigdi sa sesyon kan Junta Provincial. Nagpahayag ng privilege speech si 3rd District Board Member Tas Maronilla kung sa insusubdigdi kada rush hour sa nasabing barangay. Halos kulog sa payunaan, ididara kan trapiko digdi. Kapag sabing dayng malinaw na rerouting scheme asin alternate route na ipinagbuktak ang sisay man na lokal na otoridad asin nagpa-implementar nin trabaho digdi, apwera kaiyan, nangapuda na ang kinatawan sa gobyerno provincial kan Albay sa DPWH 2nd District Engineering Office asin sa konseho kan Barangay Busay nin formal na deployment kan mga traffic enforcer kada rush hour sa nasabing barangay. Proper scheduling kan nagpapadagos sa patrabaho sa tinampo. Installation nin warning asin direction sign asin pag-identify nin alternatibong ruta na makakapagbawas-bawas kan traffic congestion sa Busay. Dahil ang pasigun kay Board Member Maronilla, makairako na ang eksperyensya kan mga commuter digdi. Asin talagang perwisyo naman sa pang-urual daw na pagkabuhay ang darakan isyong ini. Karen Ala, DCGB News. Oras Pilipinas, alas 6:13 po nin pagkaaga, Boy Scouts of the Philippines, Albay, Umayon Council, mapartisipar sa 33rd Asia Pacific Regional Jamboree, nagigibon sa Botolan, Zambales. Detalye kang report, dara ni Jimmy Nasalita. Ang BSP Mayon Council Canalbay na sa pagpreparar mo yan para sa pagpartisipar sa 3rd Area Pacific Regional Scout Jamboree Camp na ang venue sa Kainumayan, Botolan, Zambales sa Disyembre 14 sundo Disyembre 21 sa presenteng taon. Ini ang sinabi ni BSP Mayon Council Executive RJ Alperez kung sa ini ang rason sa kunata ang Provincial Jamboree digdi sa Albay dahil nalawos ang na aktibidad na kuta na isinagibok kan na nagtalikod na bulan na Oktubre ngunya na taon dahilan sa napagkasurunduan kan mga opisyalis kan Boy Scout of the Philippines sa pamamayo ni BSP Council Chairman Gobernador Noel Rosal na madudubli sa gastos. Ang focus na lang iyo ang magpartisipar Canalbay sa 33rd Asia Pacific Regional Scout Jamboree kung sa indakol na Boy Scouts ang nagsignify na masabay sa nasabing Jamboree. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, uminabot man po ang SAD 5.4 milyon pesos ang danyo sa agrikultura sa munisipyo Candaraga matapos ang pag-agi ni Super Typhoon Uwan. Detalye kang report, hali ka Joshua Bino. Nakulang danyos ang ibinalat ni Super Typhoon Uwan sa sektor kan agrikultura sa munisipyo Candaraga, Albay. Ang bagay na ini, iyo ang kinakamundo ngunyan kan mga paraoma sa nasabi ng munisipyo. Patapos ang pag-agi ni Super Typhoon Uwan, tulos ba nagkondusir min assessment ang Municipal Agricultural Services Office o kaya MASO na yan pinamamayuhan ni Municipal Agriculturist Melgi Matosinos kung na sain susug sa estimated partial damage sa mga high value crops para paroy asin na mais uminabot sa 5,486,487 pesos ang nai-record na danyo sa sektor kan agrikultura sa munisipyo Candaraga, Albay. Kaibahan sa mga naapektaran ng mga barangay, iyon barangay kan Maisi, Bigao, Busay, barangay Canarom, apektado man ang mga paraoma sa barangay San Ramon, Baskaran, Inarado, Pandan, Kidako, barangay Mabini, barangay Burgos, barangay San Vicente Pequeño, asin barangay San Vicente Grande. Sa ngunyan, ang pinagasikaso kan Municipal Agricultural Services Office iyon pagtaon ng mga libre na mga assorted vegetable seeds sa mga naapektaran ng mga paraoma
tabang lamang sa luway-luway na pagbangon matapos na padapaon ni Super Typhoon Uwan. Siya rin man pinag-aasikasong makatabang sa mga paraoma, lalong-lalo na sa pag-facilitate kan mga dokumentong pinakaituan na ipasa para makapag-claim ng indemnity o kaya insurance halos sa Philippine Truck Insurance Corporation o kaya PCIC. Tanganin ng maski puro paano nakabalikan na itinuhunan, magagamit naman lamang kan mga paraoma sa luway-luhay na pagbangon. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, BCTV. Oras Pilipinas, alas 6:17 po nin pagkaaga. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Dumang kita sa 1st District, Canalbay. Tabaco City, nakareceive din award hali sa PhilHealth. Report hali kay Jomar Bien. Thank you very much, BP Henry. Nag-receive nin recognition ang lokal na gobyerno ng Tabaco ali sa PhilHealth Regional Office number 5 kanakaliis na Aldao. Ining ipinahayag ni Mayor Ray Bragay matapos na resibihon ang award bilang top performing employer as in Outstanding Local Government Unit Award sa pag-implementar kang yakap. Sinabi ni Mayor Bragay na ang rekognasyon na ini nagpapatunay sana kan dedikasyon kan lokal na gobyerno kang Tabaco na ipromotir ang universal health care sa paagi kan makusog na pakikipag-partner pakikipag-koordinar sa iba-ibang ahensya kang gobyerno para sa intereses kan mga Tabaqueño. Ang naunang award iyon na-receive ka Nobyembre 13 kan magkaiguan in pagtiripon ang PhilHealth Regional Office number 5 para sa nasabing award na ginibo dyan sa siyudad kan Legazpi. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Oras Pilipinas, 19, makalipas ang alas 6 po nin pagkaaga, bareta sa lado nasyonal, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:24 po nin pagkaaga. Mga bareta ngunyan sa Lado Nacional, binawian na po nin buhay kasudma si dating Senate President Juan Ponce Enrile sa edad na 101, saro ini sa mga pinakahaloy na nagserbi sa gobyerno kan Pilipinas na nagsobra sa 7 dekada ang serbisyo publiko. Si Enrile midbid bilang prominenteng legal as in political figure na naging parte kan mga istorya nin pangyayari sa nasyon. Siring kan martial law kan panahon ni dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. sagod sa EDSA People Power Revolution kang 1986. Kan taon 2008 kan mailihir siya bilang Senate President as nagserbi sa god taon 2013. Sa ibong kang edad na mantener ining aktibo sa politika as nanirbihan bilang Chief Presidential Legal Counsel sa administrasyon ni Presidente Marcos Jr. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, dahil pang konkretong, o kaya sa lado national man giraray, dahil pang konkretong ebidensya na nagtuturo kay dating House Speaker Martin Romualdez ng bill to sa flood control anomaly. Inang tinawan doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung saan nasa 37 kongresista ang nasa listahan nasa saangatanin kaso kriminal as in administratibo dahilan sa pagkaka-imbwelto sa manumaliyang flood control projects sa 37 na pangaran kan mga lawmakers. Dai nakasabay si dating House Speaker Martin Romualdez. Sa ibong kaini, siniguro man ni Presidente Marcos Jr. na kapag may nagluwas sa investigasyon, maninimbag man si Romualdez. Upapa-investigaran kan Makabayan Black sa House Committee on Public Accounts as in Committee on Public Works and Highways ang 4.4 billion pesos na kantidad kan maanumaliyang flood control project sa Davao City poon kan taon 2019 sagko 2022. Ang hirit na investigasyon nakapalaman sa House Resolution number 464 na ipinaglatag ni Representative Antonio Tino, Act Teachers Party List Rene Co, kan Kabataan Party List, asin Sara Ilago, kan Gabriela Women's Party. Pigasabi sa resolution na 80 na kontrata kan mga proyekto sa Davao City at pinautob sa kan Duterte administration na nahilinganin irregularidad. Mientras tanto, formal man pong nanumpa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Charlito Martin Mendoza
bilang bagong commissioner kan Bureau of Internal Revenue o BIR bilang kasalida ni Attorney Romeo Lumagid Jr. na nagserbi sa pwesto magpuon kan taon 2022. Dahil man nagtaon ng paliwanag ang palasyo sa biglaan na pagsalida kan liderato sa BIR dahil nata si Lumagi ipinangaki sa kasal kan presidente asin midbid na trusted ally o alay sa administrasyon. Si Mendoza nga dati nang nagserbi bilang Undersecretary kan Department of Finance ang namanihar nangunyan na ang nagmanihar kan pinakadakulang revenue generating agency kang nasyon. Mareta sa luwaskan Pilipinas, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Harprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang tay.
Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. TTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Obles Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:34 po, mga tugang nin pagkaaga. Baretang unyan sa luwas kang Pilipinas. Tinapos na po ni US President Donald Trump ang pinakahalawig na government shutdown sa istorya kan Amerika na nagdurar nin sobra sa sarong bulan. Ini matapos pirmahan ni Trump ang funding bill sa sayang Oval Office sa White House kasudma. Ang pagpirma kan US President nagkapirang minuto sana matapos ipasar kan House of Representatives ang bill sa botong 222-209 kung saan anom na Democrats ang kasabay kang Republican lawmaker pabor sa pagtatapos kan shutdown asin sa giraray na pagbubukas kan gobyerno kan Amerika. Balik na sa regular schedule ang schedule programming ang US Congress magpuon ngunyan na aldaw. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado nin pagninegosyo. Aminado po si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na naka-eksperyensya nin pagluya ang ekonomiya kang nasyon. Buminagsak ang piso sa pinakahababang kaining balor sa istorya. Nagluya ang pagrambong kan ekonomiya sa 4% para sa ikatulong quarter, mantang sa giraray na buminalik sa level kan pandemya ang stock market. Sinabi kan Presidente na ang pagbaba sa ekonomiya bako sa dahil sa mga isyong politikal kundi naka-afektar man ang bagyo asin climate change na nagkausa nin pagkawara kan dakol na aldaw kan trabaho asin operasyon sa malinlain na sektor. Alas 6:36 po nin pagkaaga, health news, mga tugang kasabay si Jenny Balyaran. Hali po dyan sa news base kan DCGB. May kinaraman sa mga paagi kung paano daw atamanon ang satuyang kulit. Good morning, Jen. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Kulit ang pinaka-importanting parte sa lawas kang tao. Sigun sa Department of Health, ini ang enot na linya kang depensa kang lawas laban sa mga mikrobyo asin mga hazard sa kapalibutan. Kaya naman, ngunyan na National Skin Disease Detection and Prevention Week.
Ipigpagirumdum kang Departamento de Salud na bawasan ang oras ng pagkarigos asin ang paggamit ng sabon na makukusugang epekto sa kulit. Magkakaning prutas asin gulay na mayaman sa vitamin C asin makakatabang sa healthy skin. Yan ang bareta sa salud. Hali sa News Base. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Salamat Jenny sa istorya may kinaraman sa salud. Mientras tanto, nasa linya po ang Pag-asa kasabay si Dan Trayon Pantes sa detalye kang forecast ngunyanada. ITCZ or Intertropical Convergence na nakaka-apekto sa Palawan, Visayas, Mindanao, samantala ngunyan po din sa Bikulan, asahan po ang generally good weather condition. Hindi ba na lamang po sa mga isolated na mga paguran at mga thunderstorm. Sa ngunyan po, expected po na ang agwat ng temperatura umaabot ng 25 to 32 degrees Celsius. Ang araw po ay sumikat ng 5:43 na umaga. Dito ay lulubog ng 5:50 ng gabi. Yan ang latest gamit dito sa forecast ng Pag-asa sa Southern Luzon. Ako sa Dan Trayon Pantes, Marina Aga. Yan mga tugang retalias kan mga drakulang bareta digdi po sa GB News Express. Nagsurat kan bareta katuwang si Jenny Balyaran, si Nicole Angloriani, kay bataman ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wing. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on November 28, Friday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga UFA operation ang nasave sa operasyon. O galiing makinig sa programa, CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi. At kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz, DZGB, Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, alas 6:41 po nin pagkaaga. Mga tugang, kumusta po kamugabos? Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi magbabago, tanganing mga tay, kay pan po nasabayan ng protection Liverade, Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa salud asin protection kan atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liverade, sarupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liverade, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Pwede man na mapugulan ang paghubag kay ni. May bisyo man ora, mahilig ka man uminom
mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Okay, sige po. Balik kita mga tugang sa programa. Digdi daw kita sa mga istoryang may init, pamahawan sa morning hirit, ngunyan pong aldaw. Nagkapirang siguro mga, tama ba, mga listeners, mga morning heriters natin, mga Macedonian heriters, mga pirang aldaw na tabi na, ako lang aldaw simana, na nagreklamo mga tugang ang mga commuters dyan po sa Malabog. Di ko aram ko siyang kontraktor ka iyan. But di ko aram kung kung region or district, paano kaya. Nadidipisilan kami na mag-interview ngunyan sa DPWH. Igwasin na ki order, may gag order sin. I do not know kung kasabay iyan araw ka na issue. Na ang gabos na interview tabi sa DPWH dapat daan na may approval mo na si Secretary Vince Dizon. Kaya dahil may na po nahapot ki basta-basta. I do not know kung araw ka ng mga simpleng bagay na ini. Paki-follow up mo daw tabi Karen sa district office o sa indyan na DPWH sa may airport. Yung baga dyan ang regional office kang DPWH. Paki-follow up mo daw kung pwede silang magsimbag ni. Baka pwedeng taramaninda ang kontraktor na mag-isip ki paagi para mapakaskas ang bulos kan trafiko dyan mga tugang sa may parte kang Malabog. Yan baga na pagtiko mo hali dyan sa may daipon dyan sa may ano nga ni ini daraga kakpit daraga sa bulangan kan daraga dyan sa may duwang gas station, may duwa bagang gas stations dyan sa lugar. Ang reblocking sa tahaw kan tinampo. Aram inikan mga nag-aagay dyan. Buda nakaagi naman ako dyan kinagkapirang beses. Kaya lang ang problema, itong kung hali ka na, ang reblocking nasa tahaw po kan tinampo. Ngunyan, so left and right lane. Kung hali kang daraga, sa right ka. Di ba? SOP sa driving. Kung hali kang kamalig sa left, tama ba? Kung hali, always right. Keep right pa lang kita. Right hand drive pa lang kita, di ba? Punmi kang right, di ba? Ang sabat. Ngayon, ang gusto, ang pigaparatararam, mag-isip ki paagi na mapahiwas-hiwas iyan, nakipot na tinampo dyan sa lugar na iyan. Sige ang reklamo, oral daw yan. Mahibog mga tugang ang bulos kan trafiko sa lugar. Paki-follow up daw tabi kayo ni mga pag-iriba. Dahil na nadadangog ang boses kayo ni kang sorry mga amigo magdakol akong amigo dyan sa DPWH. Na nag-support sa Satuya, kasatuyang mga advocacy. Pero baka ining mga bossing dyan na in charge para sa monitoring kang proyekto, hilingunin do ang sitwasyon. Dumuman ka mo sa lugar, tabi, lalo na so, anong apod ka yan? So monitoring, may in charge ka ni. Project Monitoring Office. Pwedeng tumindog ka mo dyan sa lugar, mga bandang alas 6, alas 7, hanggang alas 8 nin aga, or alas 4 hanggang alas 5 o 5:30 ng hapon, ilingunin do ang sitwasyon. Grabe ang reklamo. Na pipiot mga tugang ang dalaga. Nakakaagi two lanes man nakakaagi. Ang problema to sa right lane kung hali kang kamalig, sa dit. Budaig ba dyan kigari part na ginudak mga tugang kang sabi so, linya da tabi ang kan tubig. Nagginudak dyan. Pero dapat po, kung ginudak man iyang kan, buda i-restore ka nagkalot nin tubig, trabaho mang diyararay po nindo na ayuson iya na. Lalo na sa kontraktor dahil ko aram ko rin sa ang kontraktor tabi. Diyan. Basta pwedeng hiwas-hiwasan nindo. Gumibuki. Di na naman kita kinaisipan na haliyo ng para reklamo yan. O kaso hapon, mismo nang si board member Das Maronilla kan 3rd District, dinarana po sa sangguniang panlalawigan ng istorya.
dinarana sa sangguniang panglawigan ang reklamo. Oh. Mahalat pa kita, mga tugang na arong tabi ka ng sitwasyon sa satuya na palibot na dararahon yan sa sangguniang panglawigan. Mahalat pa kita na ano yan, na ipaapod po kung anong gigibuhon dyan. Very common sense man sa naba, di ba? Although, ulitong ko ha, nakakaagyan auto. Pero luway-luway. Kaya nagreklamo sa iba, halabaon nga ang file, ang linya kang mga lalo sa mga opisina, sa mga eskwela. Tasadit nga ni, ang tinampo, hali ka sa may cockpit tabi, daraga cockpit, mga tugang, 2 lanes, habang naghahaloy, nagsasadit. O, di. Pag-abot para makaagi ka, mga tugang, kipot ang tinampo. Bata, itong parte na sadit ang tinampo, igwak yaon yan intersection going to Barangay Pandan. Di ba? Igwak yan intersection po, na going mga tugang to Barangay Pandan. Yan ang, ngunyan, kung hali ka man na daraga, may mga auto na o tricycle na ma-left going to Pandan. Oh. Dapat siguro dyan, may nagmamantinir na mga otoridad para although kang enot ka, numinagi ako, may nahiling akong pulis. Hindi ko aram kung dire-diretso po ito na dyan ki pulis. Pero importante ito man na mga jeep tabi, bugtakan ki karatulan nindo dyan, pwede, request man sana po ini ha. Emang kita nag-insist. Pero kay po, tanahiling ko kaya personal ini, baka pwedeng paglagpas dyan kan intersection haling Pandan, ang pick-up ka auto, duman kan pasahero, duman sa inutan, haranin na po sa sa tulay. Mahiwason baga so kuan, mahiwason baga so kuan dyan, mahiwason po ang space. Paglagpas mo, napasakat ka sa tulay, baka duman dapat ang pick up kan mga pasahero. So mga pasahero man, maski mainit-init o puro pasensya po kiniit, dapat duman ka mo maghalat sa before kan tulay. Bako diyan sa may gudang kisaro na may tindahan eh. Gudang kitindahan po sa lugar na duman naghalat sa mga pasahero. So pag naghalat duman sa mga pasahero, syempre duman mapundo ang jeep sa kanto. Oh, nakakaulang po sa jeep. Ako, kaya paano ko nasabi at ako po naka-experience siya mismo. Nagsaing ka ngaya, basta naglakaw-lakaw, di ba? Nasusundan ko sa jeep, puminundo sa inutan ko, dinablakan ko nakasunod sa kong mga auto, di ako magkakaagit sa jeep, nakapundo sa inutan ko, nag-pick up ki pasahero. Baka pwedeng bugtakan ki karatula, duman ang pick up point kan gabos na passenger. As simple as that, masanadim. Ako sa iling ko kaya, i-required lang ang common sense. Di ba? Hello? Yes, sir. Good morning. Ang problema talaga dyan, magkakainit ang payo mo, problema sa naan. Natayo nga na, sir. Simple na bagay. Ang garo pang, tanagagay ko yung pasugma, may lakaw ako. Kuyan, may itong siyardi mo na sa mga jeep, guys na natawang na loading and unloading. Yes. Ito ang mayor na nailing kong problema. Ito siya na yan. Opo. So, lubak na maski ka marayan na auto mo, maprilo ka malabay luway, basta mamiminsanan siya conserver mo, mo problem sa mga torsion sa hotel. Ay, ako sir, kinahiling na gari ham, nadaga. Magkapiling pantong ito, di ba? So, lubak talagang tinggi masarang ganyan daga, race course. Graba. Kuyang graba. May consequence ang bagang pagkarong ka sa mga kontraktor. Itong magpapay pa na parents. Sa ibong nalinya, mailing mo. Makaskas eh. Makaskas, oo. Ang problema ba kaya nagkasaglalagabot yung sa may tantukan malamog na realize mag-abot mo naman sa may mapagalman sa mga kontraktor muli
sensitive sila sa mga bagay. Correct, sir. Tama ka po dyan sa point mo. Meron ba sa mga ibuulang andok na sinanayo din na? Yes. Oo. Sa din ko, ang pinakapiyangkaan, isipon kung siyang kontraktor, hanggang Yes, tama, sir. Exactly. Namaning, mas mga kamigit, sabi ko na, kung yung daw ito, hindi mo na sa mga Iyo baga po. Tama ka po dyan. Okay. Salamat po sa Yung mga po. Hello? Okay, naputol na. Alright. Thank you po sa reaction. Aram mo itong point ni sir. Tama ito. Aram ka ini. Dahil ko nga namin naisip ito Simple man sa napuan gigibo. Alimbawa, may lubak. Sa kontraktor gaya. Maski ba ko na sa kontraktor? So mga tao kan kontraktor. Tayong pinayaon on the field, di ba? So mga tao kan kontraktor, iyo ko ta mga tugang ang dapat na mag-initiate. Halimbawa, may lubak. Bugtakan mo kigraba para pumantay, para kumurukaskas. May humps. Pantayon mo itong gari humps na ito. Tigwa kong nahiling dyan na gari humps. Pantayon mo, tangani mga tugang na sa auto, makurukaskas ang dalagan. Buda so nakaka-block duman na nag-pick up ki mga auto, ki mga pasahero. I-manage po ito, duman ang pick up sa inutan. Adalan, may pulis kita, o baka pwedeng makatabang sa council, nagkadaramay na ngaya kita. So council kan barangay Busay, di ba? Busay yan eh. Tumabang po para sa pagmanihar. Hello? Good morning po. Yes, sir. Good morning. Feeling ko na ang mga siring sa then in that ang mga commuters, mga tao, at mapawasan lamang mga may biyaw ng pulis, ng DPWH, katutulinin na hiling nila yan. So yun, Kita pa kasi na computer. May delay pa rin. May inconvenience. Pero sa convenience, iyo po ba nga? Hindi na tayo. So, kapatalan kang computer? Opo. Kung yan, may kakagutin ka makita. Yes, Opo, thank you. Right. Good reaction tabi. Salamat sa mga reactors nato ngunyan pag-aga. Arog kay ni, di ba? Ako ang model ko na pwedeng i-adapt nindo. O kan may reblocking diyan sa may Arimbay. Arimbay ba 'yan? Arimbay, tama Arimbay yan Arimbay Bigaa area. Aram nindo ang ginibo kan kontraktor in-involve sa barangay. Adalan kang barangay kung paano makaskas ang biyahe dyan. May although paminsan may salto, sorry po. Pero nakakatabang para tugang mapagkaraitab ang traffic sa lugar. Hindi ka pwedeng, so barangay, sorry po, dahil ko aram ang mga barangay council, dahil ko aram kung nag-ururo na kamo, whatever. This is just a suggestion. Baka pwedeng adalan kan barangay na itong, ang number 1 na nailing ko, so pick up pick up na auto. Pick up kan mga pasahero. Takan sa rong aldaw, I think it was on Sunday kayo dito, Sunday. Tahali kaming kariba ko sa kuyang aki, nagkuang kami, nag-unwind kami kanduwa kong aki na lalaki. Nag-agi kami diyan. Ito sa experience ko kang inot na Domingo, tabi. So meaning gari dapat may nagbabantay na madam, dumang ka po magsakay sa inutan, dahil po di magsakay sa lugar na inita, nakaka-block po kita sa mga buda. So driver man, kay puhan man po ki common sense tabi. Di ka magpundo yan sa tao kan tinampo na naulang mo, so nasusundan mong auto.
Bata, pag kita bagang nagdadrive paminsan, nagiinit ang payota, paminsan depende po sa kariba mo. Di ba? Kitang mga nagmamaneho, paminsan nagiinit ang payota, paminsan relax, depende sa kariba mo. Takon ang kariba mo high blood man, apektado ang driver, tabi. Ano na nga niya yan? Di ba? Kung ang kariba mo man high blood, ano na yan? Di ba? Nagkakarga pa kang init kang payo kang driver, may problema. Pero kung ang kariba mo relax man ang driver. Kalma, relax, inhale, exhale. Di ba? Garo-arag po kayan ta. Dinarana ni board member Maronilla sa sangguniang panlalawigan. Isip daw po kita. Sana po mo niya na bata gari dahil ko aram kun di ba kita nakakasimento pag nag-uuran, di ba? Dahil kita po nakakanto mga tugang nag-uuran. Ha? Baka po pwede nariparuho nindo yan. Baka pwede pakiriparo po nindo. So ulitong ko ha, di ko aram sa contractor kon sisay, di ko aram kung sa region iyan o sa district iyan. This is just a suggestion. Ang tao na po ang napapastidyo. Iling aso dyan sa may bigaa, involved sa barangay council, very organized tabi. Kaya paminsan nga ni, pag ako nagpapasiring sa first district, o garing pambihira ako magpasiring sa first district, limit, kasaroon ako nagpa first district, haloy na, tabi, ay, kansarong simana kasi nagdaman ako sa Peña. Pero, pambihira man ako magyan po sa first district, Kanalbay, nailing ko ang ikaw magkakikuan naman sa may buyuan, may alternate doon. Pero mas, paminsan kari kung gusto mo ngayon, gari pareho man sana so paglibot mo, buda sa pag-agi mo dyan, gari pareho man sana. Dahil ko ang coordination kan council, tabi, buda so nagta-traffic dyan. Barangay ang nangingino, napapakaray ang flow. Hello? Hello, good morning. Yeah, good morning, sir. Yes. Alam mo, Henry, ang problema kaya yan mo, mga drive ko man wala Opo. Ang hiling ko kaya, actually, sa hapon, kinuhan ko dyan kinuhan ko dyan na Apsi mo, sir? Apsi mo? From apsi mo? Ang problema, nga motorista, dumali sa mga pasahero. Yan. Sige, sir. Pasahero kaya, mas di minalis sa tayo, kaya sa mga jeep na pampasahero, ito sa nag-house ni Cafe. Tama ka, sir. Ako, ayan so nariparo ko kang enot na Domingo. Kaya ngayon, dapat ining mga driver ta, common sense man, dahil ka mag-pick up duman sa makakaulang ka sa susundan mo. Di ba, sir? Yeah, tama. So, sabi sa Henry, ang sabi ng problema, harap pa yan. Counterflow, nagluluwas Opo. Tama. Tama. Okay din na yung more tickets. May ngayon yung pulo niya yung counter. So, tama. Ako sir sa amin. Sabi ko sir, ang suggestion ko po. Sisay po ini, sa apsi mo ka po nag-work? Ay, very good ka, sir. Arog ka ini. Ako talaga, sa totoo lang, driver baga po ako, di. Ako, sir, gigulog naman ako sa nagka-counterflow, sa totoo lang. Pero tama itong kwan mo na ngayon, kwan mo na kidiit na bagyo pa sana. Pero baka, sir, pwedeng enforce ni dungon niya lampas naman sa bagyo? Ako talaga, mas kasi na kumendyahan mo kami, sir. Ngingilin ako sa driver, may nag-counterflow. Oo. Opo. Baisan sa mga driver. Yeah. Yes, sir. Ako, sir, ang suggestion ko tabi, yan ang nagka-counterflow talaga, dapat disiplinahon yan. Tangingili-ngili. Kawin yan baga na, naka-stop, na-counterflow ka. Dali mo ng piot,
Di ba? Yung ano, ito yan ang sa ulit problema. So mga naghihingali. Opo. Kung Mm. Right. Okay. Yun. Okay. Yes, sir. Opo. Salamat po, sir, sa pag-upod, ha? Salamatan po. Alright, thank you. Alright. Bye-bye. Thank you. Alright. Mga tugang alas 7 o garing patinsa na kamuta alas 7 na mamaya babalik. Ako tabi, nag-asa kami kisolusyon diyan. Ang tama na may inconvenience siya po ang may road projects. Pero sa convenience siya, dapat na nakadagdag ki gabat sa problema kang publiko. Iyo po. Matatapos man yan. Kaya lang magademan, makasiminto kang niya naguuran. I mean, dapat mong patagason. Tama ba? Dapat mong patagason. Hindi ko aram kung kan mga enot, kan naman sa US, igwa kipig bubugtag sila para madali magtagas. Hindi ko nung pigahalo nila semento para madali magtagas. Sa tuya, kita baga, ang pagpatagas sa tuya, ki tinampo, mga tugang, nakadepende po yan sa init kang panahon. Di ba? Okay. Last caller natin. Hello? VP, good morning, Onon. Good morning, Onon, amigo. An inconvenient Okay. Yes. Oh. Itong uncommon sa Pilipinas, sense uncommon sense. Yes. Oh. Yun ang common. Okay. Okay. Oo. Ano? Oo. Doon, tiga po dyan. Yung hardiner, pampatagas, migo. Yung sabi, accelerate niya itong curing ng semento. Okay. Madagdag na naman yan na gastusan kang gobyerno, ade. Yes. Oo. Okay. Kung gusto ninyo, kulanganin O sige na. Bye-bye. Salbata ng joker ini. Bye-bye. Sigya po punta kain makuha mo na sa rabayon ka. Okay na po. Okay na. O sige. Mabareta na po kami. Alas 7 na. Ayaw na siguro si Jasmine sa studio. Madali lang. Basahon ta ini. Sandali lang ha. Maka-stress out. Wait lang. 2 minutes. 1 minute. Basahon ko lang sa mga reactions. Good morning. Magkag ki Bay Area para duman mag-pick up ki pasahero. Exactly. This is my point. Buda, magbugtak ki area na dapat duman ang pick up kan mga out kan pasahero. Regardless kung mainit na mauran, kaya po magtagasuro sakripisyo. Iyo po. Okay. Maka-stress man po talaga dyan maghapon ang traffic dyan sa Busay. Nata-traffic po duman na banda pataas sa tulay. Sadit po kaya ang tinampo na suginudak po ninda. Tama ka po. Tama ka dyan. Wara kuryente sa barangay 20, iyo na ini, wara ilaw sa pagtaraning na barangay, notabe aleko asin official kan barangay. Galaw-galaw. Alright. Sige po. Reaction. Good morning. Sacrament po pighalo para madali magtagas. Ang simento. Maripan simento. Sorry, tabi. Maripan simento ade. Alright. Morning. Uyan kaya ang overpass dyan sa Malabog, daiman pigtapos. Ay may pigngaranan digdi. Pwede yan mag-agi. Talaga? O sige, ipacheck ta yan, ha? Sige, di ko alam kung kaysa yung project. Okay na tayo? Alat ko na. Reaction, maray na aga po. Henrya po ini. Ingat po kamo dyan sa Tagaytay. Alright. O sige na, manyos na kami ta. Arugeni, pasensya na po kamo ha. At makatondon, pag-on ko kang camera, pig-try ko ngunya na i-on. Yung ang sa kuya kayang broadcast ngunya nasa hotel room. Dili po sa new, ano nga ning hotel mi? Ano nga ning hotel mi di sa Tagaytay? Twin Lakes Hotel. Bako kay masyadong malinigan sa kuyang kwanta. May foggy digdi, kulang ang aldaw. Medyo giri mapula-pulaan sa kuyang color. Pero anyway, clear mo po sa kuyang audio. Ang nasa likod ng kama, baka mahiling doon sa alas 7 bareta so nasa social media.
Di po kayang ibang maray na location dito sa loob ng hotel room, baka po magparalakaw-lakaw taon si BP Glenn. Mahilig nito. Iya po, siya kayang ka-roommate ko digdi sa hotel. Alangan. Sige, okay na po. Tama. Okay na. Okay, sige po. Di, pasensya na po kamo. Tamaon ako ang camera sa alas 7 bareta. Kaya, mahiling nito ang background ko tabi. Lanob kang hotel abuda so garo headboard kang kama ha di kayang ibang magayon na posisyon para magliwanag lamang ang sakuyang kinamumugtakan para po ma-visible kita sa alas 7 Bareta. Okay? Bueno, standby na po sa DCGB Bareta alas 7 with Miss Jasmine Baloloy. Magbabalik po kami. Ako po si Henry M. Goodbye. Maray na aga po sa Endoga Boss.